Já, það er áttamarka tap í dag, það er kannski fullt stórt. Já, það er eiginlega alltaf stórt svona með gang leiksins. Við vorum bara með þetta í hörkuleik í 50 mínútur, 52 mínútur kannski. En svo eftir lokin gefur við mikið eftir og þeir klára þetta fullt stórt. Hvað klikkaði eftir lokin? Eftir lokin, þegar þetta var kannski að fjara út, fjögur mörg komið, þá kannski svona, kannski gáðustu bara upp, sem er ekkert óægilegt, menn búin að berjast og berjast þetta í tveimur hörkuleikjum við þetta professionalið. Það er kannski ekkert óægilegt að menn skildi svona aðeinski eftir það. Þið skorið fjögur mörg í röð í upphafi sendnávegs, það sem að hérna getur komið inn í þetta áttu. Já, sko þeir ná hana, hvað, 2016 eða ekki? Við komum úr grimmjaleikinn aftur, bara með gríðalegum karakter og flottum leik og þá svona var maður að gæla við það, þetta væri svona að koma aftur, bara að falla okkar með einn. Þeir hérna svara held ég með tveimur mörkum 2020 og þá held ég að við lendum hann í svona reynslu leysi. Fáum hann að erum sem sagt fjórir á, eða sex á fjóra. Og erum svona þá akkurat kannski með takkifæri til þess að hérna kom okkur alveg meðlinn í einn aftur, en þeir voru klókir, hann var þarna sem miðjumann í það með helmingi klókur, hann fór og sótti þarna 200 á okkur, mjög ódýraðar og svo í kjölfærið liggur Hákon hann eftir á vellinu vettir olnbogaskot og hérna þeir skora og ég fær náttúrulega algjör og raula 200 í kjölfærið fyrir að vera aðeins alveg yfir. Það var dýrt fyrir uppi staði. Hvað var svona helst sem að hefði þurft betur fara í þessu einví? Í þessu einví, við svona helst, verðum við kannski alltaf betur fara hérna. Takk fyrir. Ég, þú veist, við möttum að skoða það kannski hvað svona helst maður betur fara. Þetta verður kannski að gera okkur einhverjum því að við erum að spila á móti liði sem náðu að rúla sig kannski til upp betur en við. Við vorum með fleiri leikmenn og breiðari hóp, en þetta er alltaf aðtunum með. Það er kannski það sem er svona til að hlutni staði. Ég er gríðanlega stoltur á strafa. Mér fannst þeir koma ótrúlega flottir í þessa báða leiki og hérna leysa þetta verkefni ótrúlega vel. Svektur kannski að enda í áttamörkum og tíu mörkum samtast, það er svona ómikið. Þegar við horfum átt eftir ykkur ár, en stoltur að strafa gríðarlega. Þráttur að hafa tapað sem svona stórt þá, þú veit ekki að tekið með ykkur marga ljósa punkta inn í deildina? Já, við gerum það. Þessi, við hérna, förum heim með fullta punktum og það er ekki bara tekið. Við erum að spila án mjög manni að tetta og syndra og vera samt að standa svona í línu. Ég hefði viljað hafa strafa með einn dag. Þannig að við tökum fullt af hlutum, góðu hlutum og okkur heim, tökum þeim.